Järgmisena tulevad teie ette Laura Uibopuu Eesti Keskkonnaühenduste Kojast, kes on siin meiega, ja Merle Kurise Balti Keskkonnafoorumist, kes liitub meiega Zoomi vahendusel. Nii et Laura ja Merle, palun! Tere, Laura Uibopuu, mina Eesti Keskkonnaühenduste Koja koordinaator ja Merle Kuris on siis ekraani taga. Merle, kas sa paned meile selle slaidiga või tere ka enne muidugi öelda, palun. No nii, Merle, proovi nüüd uuesti tere öelda. Kas nüüd on kuulda? Jaa, nüüd on kuulda. Väga tore. Mina olen Merle Balti Keskkonnafoorumist. Ja me kahe peale räägime täna siis inim- ja keskkonnasõbralikust linnast. Ja need kaks on meelega pandud ühte kokku. Sa võid kohe panna ka järgmise slaidi. Millest tuleb juttu? Põhimõttelistest valikutest. Sellest, et alati on olemas suur pilt ja väike pilt ja mõlemad on tähtsad. Veidi lähemalt paarist teemast ja lõpetuseks see tõdemus, et keskkonnasõbralik linn ongi ühtlasi ka inimsõbralik linn. Võid vahetada. Kõige põhilisem, millest alustada, on see, et me peame tundma oma tegelike vajadusi selleks, et saada aru, kus on meie piir. Ja see järjest uuema ja suurema ja enneolematuma järele ihalev inimene on tegelikult tarbimisühiskonna konstruktsioon. Ja see ei ole õnnega heaolu lõplik võti. Kui palju räägitakse sellest, et transporti võiks ära elektrifitseerida küll rongid, küll autod, siis see on ainult väikene osa lahendusest. Et nii rohetiigri energia teekaart kui riigikogu juurde loodud rohepoliitika ekspertgruppi raport toovad välja, et kõige olulisem on energia kogutarbimist vähendada. Ja seda tuleb teha lausa kolmandiku ulatuses. Ja kolmandaks, kui me räägime turvalisuse tagamisest, siis on päris oluline valik, kas me lähtume keelamisest või lähtume lubamisest. Kas see, mis on minust erinev, kas tal on olemas olemise õigus? Kas näiteks või lillel ja sääsel on olemas olemise õigus siin samas minu linnas, minu kõrval? Kas sellel teisel inimesel, kes mõtleb teistmoodi kui mina, kas temal on ka see õigus? Sa võid vahetada. Kui kaugel meie kodu lõpeb? Kõik meie valikud on oma vahel tegelikult seotud. Oluline on aduda, mida me päriselt valime, nii suures kui väikeses mastaabis. Seda väikest mastaapi on suhteliselt lihtne näha, ma arvan, me näeme seda kõik. Aga näiteks toidu puhul, kuidas teile tundub, kui suur osa maakerast toidab Tartu linna elanike? Minu mõelest on see terve planeet maa ja see on ühtlasi transporti valik. Ühe inimese ära toitmiseks on vaja 2,5 hektarit. Ja kui me sellest lähtume, siis tegelikult saaksid kõik tartlased söönuks 50 kilometri raadiusest. Teine näide funktsioonide planeerimisest. Nii lõunakeskus kui Süku on mõlemad transporti valikud. Üks on autokasutajale mõeldes loodud ruum, mis on tõstnud linnast välja terve linna jagu kaubandust ja teenuseid. Ja teine on lahendus, mis püüab seda tasakaalustada väikeses plaanis, jällegi kaotuste hinnaga, pargi ära kaotamisega.
võib-olla see arutelu koht siin peaks olema see, et kas ja kuidas on pargi kaotust võimalik kompenseerida. Kas kusagil mujal peaks olema uus park või näiteks tuleks haljastada need samad lõunakeskuse asfaldiväljad ja rajada sinna näiteks looduslähedased sademevee lahendused eeskujuks kõigile teistele. See võid vahetada. Ja kui nüüd rääkida täpsemalt füüsilise linnaruumi kujundamisest, siis see, kust see alguse saab, on fookuse seadmine. Kas me tegeleme sellega, mis siin on, üritame ära mahutada kõiki neid autosid? Või me võtame fookusesse selle, et buss sõidaks kiiresti, et ratas sõidaks kiiresti, et jalakäijal oleks hea olla? Jalgrattur peab saama sõita kiirusega 40 km tunnis selleks, et see oleks reaalselt alternatiiv autole. Ja tegelikult on kõik need head lahendused mõnuse linnaruumi rajamiseks olemas. See teadmine on olemas ja see on vaja lihtsalt ellu rakendada. Me vajame hoomatavat ruumi. Vajame mitmekesisust, vajame liigendatust, vajame kontakti nii üksteisega, kui ruumis pakutavate funktsioonidega, kui ka loodusega. Ja natuke lähemalt Merle räägib nüüd sellest looduse poolest. Palun. Jah, et siit pildi pealt on näha vett mitte läbilaskvate pindade osakaalu suurenemise tagajärjed. Tartu linnas siis Tartu Postimehe artiklite järgi ja sellised pealkirjad on meil muutunud ajakirjanduses üsna tavaliseks ja ka teadlased ennustavad, et selliseid paduvihmasid tuleb ette üha sagedamini. Et see on siis selle tagajärg, et linnas ei saa toimida enam looduslik veeringe ja siis juhtubki nii, et tänavad muutuvad jõgedeks ja parklad järvedeks, nagu vist oli ka mingi pealkiri kusagil ajalehes. Ja meie vanade standardite järgi ehitatud sademeve kanalisatsioon ei suuda kogu vett vastu võtta, tekivad uputused ja reostusoht. Kuid sademevesi, see võib olla ka võimalus või ressurss, et need samad sademe, looduslähedased sademeveesüsteemid, mida Laura juba nimetas, aitavad ära hoida nii neid sademevee probleeme, kui ka siis kasutada ära neid võimalusi, mida sademevesi võib meile pakkuda. Nagu näiteks näha sellel Kopenhaageni vihmaveetiigil on rajatud selline laste mänguväljak või siis see maja, tunnete ehk ära Tartu Vanemuise 45, kuhu nende samaste sisse on rajatud siis sademevee kogumissüsteem, et seda vett kasutada toalettides selles majas. Et neid lahendusi uurib Life Urban Stormi projekt ja Viimsi valla kodulehel, mis on siia panin selle aadressi ka, on siis rohkem infot selle kohta ja ka sellised need materjalid, mis me juba koostanud oleme ja mida me veel koostame ja koolituste materjalid, et kel huvi saab sealt rohkem uurida ja siin juba. Jah. Aeg pitsitab siin, see on märguanda. Jah, selge. Vaatsun kiiremini teha. Et õsnaga need looduslähedased sademeve lahendused põhinevad suuresti siis taimedel ja siit jõuamegi selle elurikkuse teema juurde, et selle tõttu need pakuvad ka meile palju rohkem erinevat kasu kui üksnes sademeve ära juhtimine. Et parin siia kirja kõik plussid ja üritasin panna kõik plussid ja miinused, mida siis linnaloodus, mis on linnaloodusega seotud. Ja nagu näha, on need plusse ikka palju rohkem. Ja need miinused on tegelikult
kohati vaieldavad või subjektiivsed, nagu näiteks need nuhtlusliigid, see sama või lill muru sees, et ta küll mõnele võib-olla ei meeldi, aga samas pakub siiski toitu näiteks tolmeldajatele. Ja siis kõik need muud kasud, mida me saame siis linna loodusest, puhas õhk, puhas vesi, üleujutuste ärahoidmine, müra tuule tõkke temperatuuri reguleerimine, kliimamuutuste negatiivse mõju leevendamine, samuti inimeste vaimne ja füüsiline tervis, isegi roheluse vaatamine läbi akna pidi juba vähendama stressi hormooni taset, nii et mina ütleks siiski, et linnaloodus on pigem eluline vajadus. Ja järgmise slaidi pealt ongi näiteks näha temperatuuri reguleerimine. Et siin vasakpoolse kaardi peal on näha soojussaared, ehk siis need kohad, kus tumedate pindade näiteks asfaldi tõttu siis soojus akkumuleerub ja see temperatuur võib seal olla kõrgem 10 graadi või isegi rohkem kõrgem kui ümbritsevatel aladel. Ja need roosad alad on siis need soojussaared 2019 aasta juunikuus. Ja kui võrrelda seda selle teise kaardiga, kus on toodud Tartu rohealad, Tartu linna üldplaneeringu 2040 plus teemakaart, et siis on näha, et Tartu nagu oleks roheline linn, tänavate ääres kasvavad puud, need rohelised täpikesed on need puud, aga samas kui vaadata neid suuremaid rohealasid, siis ikkagi see rohealade võrgustik ei ole sidus ja see tõttu ei saada ka toimida nii nagu peaks, aga samas ja kui viia kokku selle kõrval oleva kaardiga, siis on näha, et need soojussaared kipuvad ikkagi olema seal, kus neid rohealasid ei ole. Et selle peale võtakski kokku meie ettekande, et tegelikult on väga head põhimõtted ja meetmed juba kavandatud Tartu linna energia- ja kliimakavast. Et viige see ellu ja niimoodi saavutamegi keskkonna ja inimsõbraliku linna. Meil on kõigil samad vajadused, nii inimestena kui inimesel loodusega. Laura ja Merle, aitäh! Aitäh! Antke märku ja palun keskele! Siin oli juttu parklatest ja seal kuuma kaardi peal oli näha, et kuidas need on need kuumad kohad siis. Et, ja me saame aru, et tegelikult oleks võimalik teha ka rohelisi parklaid. Ja siit küsimus oleks, et kas linn saaks soovikorral seda dikteerida, milline see kaubanduskeskuse parkla tuleb. Et siin praegu on, ma ei tea, kas linna piiri sees või väljas on uus dekora tulemas, kus on jälle suur asfaltväli on valmimas. Et kas linn saaks seda dikteerida, et meie tingimus, et te oma poe siia teete on, et parkla tuleb selline. Nüüd on sees, ei ole. Nüüd peaks olema. Olgu, ma räägin siia siis. Et tegelikult see on, noh, detailides vastamiseks on see küsimus linnale, aga põhimõtteliselt see vastus hakkab kaugemalt peale kui ühe dekora konkreetne parkla. See hakkab peale sealt, millised tingimused on seatud üldplaneeringus sellele alale ja kui tehtud on detailplaneering, et millised tingimused on haljastusele seatud detailplaneeringus. Et põhimõtteliselt need mehhanismid on olemas, aga nüüd kui Tartu linn tahab võib-olla kommenteerida selle konkreetse arenduse kohta, siis seda ma ei oska öelda. Nii, järgmine käsi ja loodetavasti kohe saame siia ette ka mikri taas. Küsimus järgmine, millele rajaneb väide, et jalgratas oleks autole alternatiiv, peaks ta liikuma
peaks temaga saama liikuda kiirusega 40 kilomeetrit tunnis ? See rajaneb nendele uurimustele, mis on sellel teemal tehtud. Näiteks linnades, kus rattaliiklus on pikaajalise traditsiooniga. Amsterdam ja Kopenhaagen on ilmselt kõige tuntumad näited siin. Ja kui nüüd võtta suure linna kontekstis, ma arvan, et Tartu on juba piisavalt suur linn. Et kui ma elan kusagil linna ääres ja ma tahan minna kas teise linna äärde või kesklinna tööle, siis ma tahan sinna jõuda kiiresti. Ja ma ei tee seda valikut ratta kasuks, kui see tähendab minu jaoks ajakulu. Et mopeedid liiguvad meil praegu 45 kilometrit tunnis, aga inimesed käivad autodega, mitte mopeedidega. Järelikult see ju ei tööta. No teine pool sellest asjaolust on see, et minu hinnangul autoga liikumine on meil lihtsalt liiga mugav. Mitte liiga mugav, vaid ta on mugavam kui jalgrataga liikumine. Minu pärast võib see jalgratas liikuda kas või 100 kilometrit tunnis. Kui see autoga on mugavam võtta kaas oma asju, inimesi, pereliikmeid, siis no, kas või 200 kilometrit tunnis võib jalgratas liikuda. Ma ei sõida jalgrataga. Ehk küsimus on mugavuses, mitte selles kiiruses 40 kilometrit tunnis. See on täiesti suvaline väide. See ei ole tegelikult suvaline väide, et need linnaruumid on olemas, kus inimesed kasutavad jalgratast massiliselt. Tõstke käsi, kes auto asemel sõidaks jalgrataga, kui sellega saaks sõita 40 kilometrit tunnis. Aga mõelge nüüd reaalselt, kui väljas saab vihma, on talv, teil on vaja võtta asju, riided, esemeid kaasa. See ei tööta. Nii, aga ei tahaks jälle, et see taaskord päris dialoogiks muutuks, nii et aga aitäh isenesest selle osunduse. Ma, ja võibolla ühe kommentaari, et soovitan korraks Oulus käia südatalvel. Ja vaadata, kuidas inimesed seal ratastega liiguvad. Nii, aga kus on järgmine küsimus, palun? Selle teema üle muidu me jäämegi ilmselt siin vaidlema. Meil tegelikult seda ruumi aega, kus me arutame neid küsimusi, saab veel olema üks jagu. Aga praegu paluks see järgmise küsimuse. Nii, käsi on siit. Et kui inimesed kipuvad aru saama rahanumbritest paremini või üldse numbritest paremini, kas siis seda inimsõbraliku ja keskkonnasõbraliku linnaruumi on kuidagi võimalik rahakeelde tõlkida? Sõltub, kas sa soovid otsetõlget või kaudset tõlget. Mõlemad sobivad. Et see on sama suure ja väikese pildi küsimus on ja. Et väikeses pildis ma pean tunnistama, ma ei ole konkreetsid arvutusi teinud, see on lihtsalt oletus, mida ma praegu ütlen. Aga ma kaldun arvama, et väikeses pildis rohkem haljastust ja läbimõeldum linnaruum on igal juhul suurem kulu. Ja kui me räägime suurest pildist, siis see teenib ennast 10-kordselt tagasi. Lihtsalt me ei näe, see ei ole nagu seal ei ole seda niiti, mis viib sinna, et ma lähen mööda seda punast niiti ja siis ma näen, et see on see raha. Ja ma pean ise saama aru sellest seosest. Aitäh! Kas keegi soovib veel? Antke märku. Sealt tagant nurgast, palun. Tere! Ma küsiks selle toidu osas, mis te mainisite, et tartlased võiksid oma toidu saada 50 km raadiuses, et mida selleks tegema peaks või kuidas see välja võiks näha, et kas siis toidupoed loobuksid siis tarnimast odamamat toitu või kuidas see visioon oleks? Ma arvan, et siin ei ole nagu selline vastandus kallis toit ja versus odav toit, sest tegelikult me maksame selle transporti kinni, kui meie söök tuleb teisepoolt maakera. Jaa, ma tean, et me maksame kõik selle kinni, mis me poest ostame, aga et kuidas seda muuta? Et kui me nagu ideaalis tahakski võibolla seda 50 kilometri raadiuses seda toitu süüa, kuidas see sinna poodi saaks üldse selliselt, et see muu toit seal ei oleks? See pole võimalik. Noh, tegelikult on siin hästi mitu tasandit. Siin on see tasand, kuidas koostatakse mingisuguseid riiklikuid strateegiaid, mis eesmärke seal seatakse, milliseid finantsinstrumente kuhugi eraldatakse. Mis puudutab toidu tootmist, see hakkab peale juba Euroopa Liidu tasandilt ühtsest põllumajanduspoliitikast, milliseid fookusi seal seatakse rahaliikumisele ja jagunemisele. Aga iga üks tegelikult saab ka teha seda valikut.
saab valida seda , mida mina konkreetselt panen oma toidukorvi , kas ma tean , kust see pärit on . ja saab oma kodupoele teada anda , et ma tahan osta toitu , mis on toodetud siin lähedal . praegu neil sellist infot tarbijatelt ei ole . nii , enne kui Slidosse liigume , kui kellelgi on ühe küsimuse , jõuab veel võtta , kas soovib keegi mikrofoni küsida ? andke märku . nii , ja palun . selline lugu , tähendab , kunagi öeldi niimoodi , et inimene peaks sööma seda toitu , mis on toodetud 50 kilomeetri raadiuses tema ümbruses . Praegu muidugi , kui me nüüd lähtume sellest , mis tegelikult ümber linnade toimub , siis on ju kõik põllumaad on ju ehitatud täis maju , näiteks Ülenurmes olid ju väga rikkalikud ja suured põllud , nüüd on nad kõik läinud eraarendusele ja majad ehitatud sinna . no seda me kindlasti takistada muidugi ei saa . aga kuidas siis tagada , et see tõesti see ümberkaudne toit tuleks sinna sellesse ringkonda , kus me elame ? seda ei ole võimalik ilmselt tehagi , me peame paratamatult sööma seda toitu , mis saadaval on . no ma saan aru , et siin on , küsimus on sellises teadlikkuse kasvamises ja mingis ühiskondliku lähenemise pöördes ja et need asjad liiguvad aeglaselt , aga ma võin öelda , näiteks minu tutvusringkonnas on väga palju linnas elavaid inimesi , kes tellivad toitu otse talunikelt . loomulikult nad käivad ka poes ja ostavad ka neid asju , mis on pärit kusagilt teiselt poolt maakera . ja ma arvan , me teeme seda seni , kuni sealt poest on võimalik neid asju osta . aga ühel hetkel , kui ei ole , siis muutuvad need põllumaad jällegi olulisemaks . ja võib-olla selleks ajaks need kiiruga ehitatud majad seal Ülenurme põldudel on oma eluea juba ära elanud , sest suurt ehituskvaliteeti tookord taga ei aetud  nii , aga võtame kiirelt Slidost ka , loodetavasti saame vastata kiirelt need paar küsimust , mis on siia veel jäänud . kuidas saaks toetada vanu süsteemi uues keskkonnas , näiteks vanalinnas ? ma praegu ei saanud sellest küsimusest aru . kas seda võiks tõlgendada näiteks niimoodi , et kuidas nii, toetada liikluslahendusi ? kas keegi tahab täpsustada seda küsimust äkki ? Nii , käsi on sealt . Et kui me räägime sellest vihmavee teemadest ja nendest kuumaaladest , et kuidas nagu tagada sinna need paremad tingimused , et vanalinnas me ju ei istuta puid juurde kohtadesse , kus neid hetkel nagu ei ole . ja ma arvan , vanalinnades noh , mingeid asju seal ei saa teha , aga mingeid asju ikkagi saab , et näiteks on vanalinnades päris palju asfalti , mida seal algselt ei ole olnud  et kui nüüd rääkida sademevee lahendustest , siis pinnase vee läbilaskvus on siin oluline märksõna . nii , miks ei rajata rohealasid ja haljastust teepinnast madalamale , et vesi voolaks rohealale , mitte sõidu- ja kõnniteele ? ma ei tea , miks ei rajata . et kui me nägime siin neid Merle näidispilte , on ju , et tegelikult on sellised veekogud võimalikud  ja ausalt öeldes maanteede lahenduste puhul neid sademevee puhverdustiike rajatakse ka , mis ajuti siis kuivavad ära ja ajuti on vett täis . ja kuidas Vanemuise 45 lahenduseni jõuti ning palju selliseid lahendusi Tartus veel ilmneb ? selle küsimuse ma suunaks küll Tartu linna esindajale . Me kohe tuleme ilmselt , jäta Aksel korra meelde see küsimus , me tuleme kohe sinna nagunii . Laura , aitäh sulle veel kord ettekande ja vastuste eest . ja tegelikult just sellist lõbusat rubriiki nagu kiusame natuke linnaametnikku me siia lõppu planeerisimegi , sellepärast et Tõnis Harjus eile rääkis kõigist ägedatest asjadest , mida Tartu teeb , aga kuna tehnoloogia vist natukene vedas alt , siis kuhugi ei pidama paar kriitilist küsimust , mis tegelikult Slidosse veel pandi , nii et täna me tahaks need küsimused ikkagi ära küsida ja Aksel siis loodetavasti vastab neile , need peaks nüüd tulema siia ette ka , et me näeksime neid kohe , kui . alustame siis sellest , mis siin praegu on , Aksel , kui sa oled valmis seda kommenteerima korra , kuidas Vanemuise 45 lahenduseni jõuti ning palju selliseid lahendusi Tartus veel ilmneb ?
kas see mikker töötab ? Kuna ma olen liikuvuse teemal liikuvusspetsialist , siis mul ausalt öeldes pole üldse aimugi sellest vähemalt 45 lahendusest . Et selle , ma ei tea , kas me , ega meil täna vist ei ole ka kedagi , kes seda oskab paremini kommenteerida kahjuks . oli . võimalik . Ma võib-olla täpsustaks enne , kui tulevad need ülejäänud küsimused , võib-olla seda kiiruse teemat kiiresti lihtsalt , mis vahepeal tuli rattasõidu puhul . Et selles mõttes on , nagu tuli ka välja siit just samast arutelust , et eks motivatsioon erinevaid liikumisviise valida on hästi erinevaid . Et loomulikult on inimesi , kelle jaoks kiirus ei ole üldse argument , kelle jaoks mugavus on see põhiteema , eks ole , ja see on täiesti okei , et see ei olegi üldse nii , et kõik peavad kindlasti rattaga hakkama liikuma . Meie eesmärk lihtsalt on see , et saada võimalikult palju inimesi autodest nii-öelda välja ja lihtsalt on teada uuringutest , et paljude jaoks näiteks kiirus on argument , et siis ühesõnaga tasubki vaadata neid erinevaid aspekte , mis on olulised ja nende , noh , neid nii-öelda võimendada , mis on ka Tartus on näiteks turvalisus on üks põhilisi barjääre , miks inimesed ei taha sõita . Aga me iseenesest teame , et kui vajalikud tingimused oleksid olemas , siis autoga või siis rattaga sooviks liikuda 36% Tartu linna elanikest , ehk siis neid inimesi on tegelikult päris palju , kes tegelikult tahaksid , kelle jaoks mugavuse vahe ei ole põhimõtteline probleem . kõige ajamahukam liikumisviis või vahend siis ? No ilmselt ikka jalgsi või bussiga , ma ei oska täpselt öelda . No see minu teada ei ole täpne . see on nüüd rubriik ise küsin , ise vastan , ma saan aru , jah ? see on väga-väga elegantne mõttearendus , jah . aitäh , nüüd me vist saime ka küsimuse siia ette , kui palju investeerib Tartu linn jätkusuutlikkusse ? See on üsna keeruline küsimus , iseenesest investeeringuid üldse sellist raha kõigi linna investeeringute jaoks iga-aastaselt planeeritakse järgmise mõne aasta jooksul umbes suurusjärgus 40 miljonit , aga sinna noh , alla läheb kõik koolimajade renoveerimine , lasteaiad , hästi palju , ehk siis sellist vabamat raha on kindlasti märksa vähem . Noh , põhimõtteliselt see on , eks see on poliitiline kaalutlus , poliitiline otsuse koht , nii et see , aga see , et need on need nii-öelda vahendid , millega annab mängida . Kindlasti jätkusuutlikkusse on palju panustanud kaasav eelarve , mis on iga-aastaselt 200 000 eurot , kasutan juhust , mainin ära , et sellel aastal on ka kaasav eelarve ideede esitamise tähtaeg kohe tulemas , 2. mai , nii et kui siit näiteks täna koorub mingisuguseid häid ideid või niisama on häid ideid , kindlasti väga julgustan esitama . Esimeses järgus see esitamine on hästi lihtne ka , ei pea üldse tohutu detailselt asja ära kirjeldama  nii , kas ja kuidas Lõunakeskuse ette ehitatav uus liiklussõlm aitab kaasa meie praegustele püüdlustele keskkonnasõbralikkuse poole linnaruumis ? Ma kiiresti eelmisele veel jätkuks , et ei ole ainult 200 000 eurot aastas , mis me jätkusuutlikkusse läheb või säästlikkusse , et näiteks needsamad jalgrattateede põhivõrk , millest oleme rääkinud , liikuvuskeskused , millest oleme rääkinud , nende jaoks on planeeritud järgmise mõne aasta jooksul kokku umbes 20 miljonit eurot , mis osalt tuleb , suures osas tuleb ka välistoetuste arvelt muidugi , aga see on üks konkreetne asi , mis on tegelikult planeeritud eelarvestrateegias . nii , aga Lõunakeskus ? Kas see liiklussõlm aitab kaasa ? Ma vist ei tahaksin anda praegu hinnanguid otseselt , et see on eelkõige just teie hinnata eilsete teadmiste , tänaste huvirühmade esitluste põhjal ,
kuidas see haakub või ei haaku erinevate eesmärkide või väärtustega. Mis ma võin öelda, on see, et meie no selline loogika selleks, et ühendada linna lähi piirkonnad ja linn, kus on erinevad liikumisloogikad, eks ole, on erinev asustusmuster. Linnas on tiheasustus, linnast väljas on hajaasustus. Ehk siis hajaasustuses on kindlasti autol palju suurem roll, sest me ei jõua ühistranspordiga päris igale poole ja ka distantsid muutuvad jalgsi või jalgrattaga liikumiseks tihti liiga pikaks. Samas kui linnas on kindlasti palju suurem potentsiaal kasutada just säästvaid liikumisvahendeid. Et selleks, et need kaks nii-öelda mustrit kokku viia, ongi meie eesmärk see, et linnas sees, kohe kui linna nii-öelda tiheasustusse sisse jõuad, et siis oleks see keskkond kohe selline, mis soodustab nende erinevate liikumisviiside kasutamist, aga väljaspoolt no, arvestame, et seal on varatamatu, et mingi hulk inimesi liigub autoga ja selleks on liikuvuskeskused, siis näiteks, kus saabki vahetada tööriist, nii-öelda nagu eile sai räägitud, et tööriist, mis maal on väga hea, linnas enam ei ole nii hea, vahetad liikuvuskeskuses ära. Et see lõunakeskus on, no, see ring on nagu osa sellest ümber Tartu ringist, mis veel ei ole päris see tiheasustus, muidugi seal lõunakeskuse juures see läheb tiheasustusse otsapidi sisse, et see ei ole päris nii selgelt tiheasustusest väljas, nagu me tegelikult tahaks, et maanteed võib-olla oleks. Eks siis kindlasti seal on, saab erinevalt vaadata erinevat hinnangut anda sellele arendusele. Nii ja lõpetuseks kenasti keskkonnaga kokku minev. Kas Tartu linnal on plaan ka sel aastal kõnnide ääres olevat muru mürgitada? Minu teada kõnnide ääres olevat muru ei mürgitata. Raute ääres, ma tean, et raute mürgitab vist küll. Aga minu teada Tartu linn ei mürgita, kui kellelgi on teised andmed, siis võib öelda. Vabandust, ma ei kuule. Salvesti juures, et kolme põlsakese vajamus läheb kergeliikluste, et sealt oli ära mürgitud. Oli, jah? Okei. Okay. Võtan teadmiseks, annan info edasi. Ehk saame muuta. Aga aitäh, Aksel!